Sobse poila sob Christian manu khan logote good morning aro Jisu morom salam janai di ase. Aji yate moi Isor kotha koi kena sob biswasi manu khan logote janai dibole mon thaka tu hoile Psalm number 46, verse 1, 2 te ama khan sob nimite moi etu puri ase. Yate koa tu hoile, "God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea." Yate koa tu hoile, Jisu tu hoile moi khan laga refuge aro strength ase. Eneka koa matlab tu hoile, Jisu tu moi khan lukabole ase, aro moi khan modot dia ase. Eneka moi khan yate dikhi pai ase. Yate Psalmist pra kile eneka koise koile mane, prithibi dukh taklif, bimar simar bishi experience hoi kena, tai at last, last te tu hoile Jisu he yat ahise. Tai ke modot dia kunu bi nai, hoile bi tai yat ahise, Jisu tu hoile moi laga luka ase, aro moi logote modot dia ase. Ketia moi dukh taklif hoi, aro bimar simar ahe, etu time te moi kunu ke bi bhoi nai. Hoile bi Isu ke he bhoi ase. Kile Isu tu hoile moi lukabole tu Isu ase, koi kena Psalmist pra koa moi khan yate dikhi pai ase. Yate Isu pra koa tu hoile, Isu tu ami khan lukabole jaga, aro ami khan laga takot, aro dukh time te modot dia ase, eneka Isu pra koi ase. Mati pahar khan hira hili kurile bi, aro pani bhitor te jaile bi bhoi nakuribi. Pani samudar khan aro pahar bia khan olaile bi bhoi nakuribi. Nodi ekta ase, etu tu Isu Raju. Sobse sapa loi anibo. Isu tu etu raj te thakibo. Ketia bi bia nohobole jaga te tai buhibo. Desh khan jati bilak khong uthibo. Raj jati bilak hiribo. Isu bi hara kuribo. Etu time te prithibi suka hobo. Jehovah tu ami khan logote ase. Jacob laga Isu aro ami khan laga Prabhu Isu. Ahibi, Isu pra kiman kam kurise, sabi, prithibi te kiman kam kurise, asurit kam kurise, sabi, eneka Isu pra koi ase. Tai pra prithibi ralai rokhai dise, aro hatia khan bhangai dise. Ralai rukhibi, moi tu Isu ase bole janibi. Sob prithibi jati opor te moi takot ase bole Isu he koi ase. Jehovah tu moi khan logote aro tai he Jacob Isu aro ama khan laga bole, lukabole Isu ase, eneka Bible te moi khan etu dikhi ase. Aji moi kobole mon thaka tu hoile, ama khan ajikali corona virus nimite bishi bhoi hoi kena ase. Hoile bi ama khan Isu jani kena thakise koile tu, etu ke bhoi kuribole iman joruri nai. Second te moi khan ekdam prithibi manu khan pra, dangoria manu khan pra, administrator khan pra, moi khan logote order di ase. Etu order mani kena moi khan bishi bhoi hoi kena ase. Hoile bi moi khan Isu jani kena thakise koile tu, etu pra takat order dibole tu Isu ase. Isu ke he moi khan bhoi hoi kena thakibo. Tin number te moi khan sa time te economic down hobo nimite bishi bhoi ase. Hoile bi ajikali ama khan lockdown aha time te moi khan bi ekdam standard bi hoise. Economic phale bi improve hoise. Nohole ba etia way of living phale bi moi khan bishi eneka takat hoi kena jai ase. Prarthana te bi bishi takot hoi kena ase. Aji morning te bi moi khan NBBC pra prayer and thanksgiving etu prarthana kuribo nimite Christian biswasi manu khan logote koa moi khan dikhi pai ase. Kile koile lockdown hoi kena 55 days tu hole moi khan logote dukh pai kena thakise. Hole bi etia loge Isor pra moi khan laga life tu bachai kena rakhi dia nimite ama khan Isor logote thanksgiving hoi kena prarthana kuribole laga kotha ani kena thaka etu ase. Etu karone aji moi khan, moi kobole mon thaka tu hole Isor pra moi khan logote ki koi ase? Psalm 9, chapter 9 verse 9 te koa tu hole, "The Lord also will be a refuge for the oppressed." Isor tu hole dukh aro taklif hoi kena thaka manu khan nimite bi logabole ase, a refuge in time of trouble. Nohole ekdam dukh hoi kena thaka time te bi Isor logote hi logabole ase, eneka koa moi khan yate dikhi pai ase. New Testament te moi khan Luke chapter 9 verse 58 te sai time te Isor pra tai disciple khan logote ekta koise, "Fox have hole and birds of the air have nest, but Son of Man has nowhere to lay his head." Eneka koa moi khan dikhi pai ase. Etu kile koise koile mane, etia prithibi te moi khan bishi dukh hoi kena ahai kena ase. Etu logote biswasi manu khan moi khan kot jaga te logabo? Etu karone Jisu pra tai logote follow kuribo eneka koa khan, tai disciple khan logote koa tu etu kotha tu koise. Dusra nimite tu sob ase. Sian khan nimite bi sinta ase, chiria khan nimite bi sinta ase, hole bi manu khan logabole jagat nai koa matlab tu hole tai hi ase, Jisu hi ase, nohole Prabhu Jisu hi ase logabole tu. Etu karone ama khan Jisu logote logabole nimite Jisu ke biswas kura tu moi khan napahoribo lage. Jisu pra tai disciple khan logote koise, "Apuna khan moi logote ahibole mon ase koile mane ahibi," eneka matisile. Hole bi disciple khan pra koise, "Moi bi ahibo, hole bi baba mura tu moi ekbar phelai kena hi ahibo," eneka koise. Aru bi dusra disciple ekjon ke koise, "Apuna bi moi logote ahibi," eneka koa time te dusra manu pra bi koise, "Moi tu ahibole mon ase, hole bi amar ghor manu khan logote farewell loi kena hi ahibo," eneka koa time te Jisu pra tai khan logote koa tu hole, "Amar raju nimite, moi nimite tu hole, eneka backslide hoi kena piche te duibar ghurai manu khan tu hole hok nai," eneka koa moi khan New Testament te bi etu dikhi pai ase. Etu karone aji moi kobole mon thaka tu hole, ama khan dukh taklif bimar simar aha time te, alag alag kisim kisim aha time te, moi khan Isor logote hi moi khan biswas hobo lage. Jisu hi moi khan logabole tu Isor ase. Etia prithibi manu khan ke sai kena chua time te, bishi dhoni sampati, nohole marble ghor khan, alag alag ghor banai kena eneka manu khan bishi ase. Hole bi etia bishi bhoi hoi kena ase, logabole jaga nai, eneka hoi kena dikhi ase. Etu karone ama khan hope tu hole, kiman moi khan dhoni sampati hoi kena kam kuri kena thakile bi moi khan hope tu nai. Etu karone ama khan laga hope tu hole Jisu hi ase koi kena moi aji etu kotha pra sob biswasi manu khan logote challenge kuribo mon thaka tu etu ase. Etia moi khan logote kiman dukh taklif ahise, bimar simar ahise, ama khan kot jaga te logabo? Etu karone ama khan logabole tu Jisu hi ase de koi kena moi khan Bible te sai time te etu dikha karone moi etu sob biswasi manu khan logote etu janai di ase. Deuteronomy chapter 33, verse 27 pra koa tu hole, "The eternal God is your refuge, and underneath are the everlasting arms. He will thrust out the enemy from before you." Eneka koa moi khan dikhi pai ase. Jisu tu hole, ama khan logabole tu hole, ketia bi khotom nohoa laga Isor ase. Nohole tai laga pangkha niche te hi moi khan logote aram kuri kena thakibole ase. Aru moi khan osor te thaka dushman khan tu tai hi sob hatai di kena, tai laga pangkha niche te hi aram kuri kena thakibo. Eneka koa moi khan yate Bible te dikhi ase. Etu karone aji kiman biswasi manu khan church te ahibo napari kena, Isor ke prarthana sewa kuribole napari kena thaka manu khan, ama khan kot jaga te hope ase? Etu karone ama khan laga hope tu Isor hi ase de koi kena moi etu Isor kotha para challenge kuri ase, aru Isor laga kotha kiman jun para huni pai ase, Isor hi ashirbad kuribo. Last te moi prarthana kuri ase. Hallelujah, Priti Prabhu Isor, apnaloke te dhanyabad di ase. Enika dukh taklif, bimar simar aha time te, moi khan biswasi manu khan save kuri kena rakhi dia nimite, Isor apnaloke te dhanyabad di ase. Etia bi kiman dukh taklif ahile bi, moi khan akha, moi khan biswas tu apnaloke te ase. Etu karone apuna tu moi khan logabole ase. Apuna tu hi moi khan laga shelter ase koi kena moi khan biswas ase. Etia bi kiman dukh taklif ahile bi, apuna ke hi moi khan logai kena thakise koile tu, moi khan bi aram hoi kena thakibo koi kena, etu apnaloke te takat shakti mangi na prarthana kuri ase. Isor, kiman biswasi manu khan etia alag alag jaga te bohi kena ase, etu khan sob logote bi etu kotha para hi tai khan logote aram kuribole dibi, aru apuna tu hi moi khan logabole ase koi kena moi khan jani kena thakibo nimite moi prarthana kuri ase. Kiman jun dukh taklif hoi kena, bimar simar hoi kena thaki ase, etu khan logote bi apuna hi bhal hobole laga takat shakti dibi de koi kena Jisu naam te prarthana kuri ase. Amen.